Dr. Chakwera sanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa Assemblies. 2022 amatuza kuti Chisale analowesa matumba simenti 1.2 million mwa chinyengo pa Chingereza amene kuti cement gate. Nkhani itapita ku khoti zinadziwika kuti mwenye otchedwa Chunala ndi amene anachita zimenezi. Iyeyu ali ndi kampani Prestige Limited. 2018 analowesa matumba simenti 1.2 million pa duty free. Ukoti atapita sanapeze umboni ndipo mlandu umenewu unatha. Tikukumbukira 2023 Chunala anakambira ndi boma, anabweza ndalama ndi kuthesa mlandu. Ndelero tikudabwa Pilani Masanjala akufuna khoti lilande katundu pa nkhani yomweyi. Pena kumadzimvera chisoni, mkono wa chitsulo sungamenyenso chibakera. Ndi chifukwa chanu kulimbana ndi anthu amikono iwiri. Tapitani m'midzi mukapeza gadi akulandira 40,000 koma ndi ng'ombe 100. Norman Chisale ngati alolakwa mmangeni, koma mutiuze chimene anaba, chifukwa poyamba matuza kuti yayi ameneyu analowesa matumba a simenti mwa chinyengo, matchula kuti matumbawo 1.2 million, ndalama zokwana 5 billion. Nkhani itapita ku khoti majaji anakana, anena kuti yayi simenti ameneyu siwa Chisale, anali wa mwenye Chunala. Ndiye chimene tikudabwa Chunala anakambira ndi Chakwera, bwana basi nkhani imeneyi isiyeni ndikupasa ndalama komanso mlanduwu muuthetse. Now timafunsa kuti mulandu mwauthetsa bwinobwino ndi chifukwa chani mukulimbana ndi Chisale? Kodi katundu amene mufuna kulandani wabachani ameneyi? Nthawi ya kongeresi anthu amayandidwa mafamu, malo, nyumba. Sitikufuna kuti zichitikenso nthawi ino. Akunena kuti Norman Chisale amalandira salale 400,000, wapezeka bwanji ndi mabiliyoni? Inu ndikupaseni chitsanzo, Chakwera amalandira 5 million koma gula famasi 1.7 billion. Ndalama zitenga kuti? Ma civil servant amalandira salary ochepa, ena anagula mafamu, zigayo. Simungapita ukalanda opanda chifukwa. History is the best teacher. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Timafuna titsindike kuti ngati chipani tilibepo zolembedwa zina zilizonse, mgwirizano una uliwonse kapena mapepala ena aliwonse amene akukamba zokhudzana kugawana matemu au president pakati pa anthu awiriwa a president Dr. Lazarus Makape Chakwera komanso achiwiri wawo Dr. Saulos Klaus Chilima. Amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025, koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi, ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.